wasallim, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Dalam kaadaan nan sarupo iko nan basuo dek awak, Rasulullah kalau hadir pamakaman ko, kalau pakuburan ko lah dateh, nyo siap pakubur ko dateh, sabananyo dek awak, kan. Jadi, anu liau, "Istaghfiru li akhikum, yas'alullahu tasbit, innahu ana yus'al." Minta ampunkanlah saudaro kamu ko. Minta ketetapan inyo, artinyo dalam manjawab pertanyaan malaikat. Sabab sabanta lai inyo pasti ditanyo. Ado nan mangato lah tanyo, ado nan sabanta lai, tapi inyo pasti ditanyo. Jadi diminta dek awak ketetapan hati. Ha, mudah-mudahan itu bisa liau mangatasi sagalo pertanyaan malaikat. Nyo kan tagantuang jo amal awak. Tapi kok kurang bana amal liau, anak ado nan ka mandoaan. Ha, itu nan harus awak ingatkan. Jadi, innalillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Kullu nafsin indahu ajalin musamma. Fastaghfir, fastaghfir, wal tahtasib. Kapunyaan Allah diambilnyo, dan kapunyaan Allah pulo nan di awak, nan awak punyo kini ko atau nan lah juo punyo. Tiap-tiap sesuatu di sisi Allah ko punyo ajal, punyo ketentuan, punyo batas hidup. Jadi, itu nan lah tarjadi jo ibu awak ko, jo etek awak ko, jo incu awak ko, jo amak awak ko, tadi malam jam 1 kiro-kiro malam tadi. Ha, jadi, diulang baliak, sabagai manusia biaso, tantu baliau ko ndak lupuik dari salah atau tasalah. Apo lai iyo banyak bagaul jo awak. Banyak liau sayang di nan ketek-ketek. Jadi, kok ado misalnyo itu dek liau, kakhilafan liau sagalonyo bagai, ayo awak moonan ba dek awak tu. Ikhlas. Kok ado misalnyo nan tajombo, nan tatariak, kok solang nan tak baliak, anu utang tak baliak, kok nan tak bisa dimaafkan, tolong hubungi copek ahli waris. Sabab nan liau lah dilopehan. Ndak ado liau lai dibertanggung jawab. Kan iyo baitu ni kan? Lah awak tariak tu. Nah, kalau ado. Kalau ado, akan diselesaikan copek. Sabab ndak buliah dijunjuang-junjuang tu dah. Alun bakarajo oleh malaikat sabalun ko selesai. Takatuang-katuang. Untuak palajaran awak nan lain bagai, ya. Jan arok bana utang tak ka bayia. Itulah misalnyo. Borik tanggung jawab. Ha, jadi, semoga andaknyo itu nan almarhum ko diterimo di tampek nan baiak di sisinyo, dibalasi pahalo karajonyo nan, jo nan labiah elok daripado apo nan baliau perbuat. Sabab urang mukmin iko kalau beramal, laki-laki padusi, tapi inyo baiman, inyo akan diberi kahidupan yang baik, hayatan thayyibah. Dan malah nanti dibalasi labiah baiak daripado nan dikarajonyo itu. Ha, itu dasar awak minta labiah andaknyo daripado karajonyo itu, pahalo diagiah Tuhan Allah. Dan itu nan dapek awak sampaikan, tarimo kasih sabanyak-banyaknyo bagi kito nan lah ikut manyalanggarakan, pigi, namonyo ko, ikut balasungkawa. Semoga itu manjadi amal saleh di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sabab kato Nabi, manyarahkan jenazah ko, dia jak mulo, kalau soto jak mulo sampai akhir, 2 kirat. Kalau satangah caro kami laki, dak soto mandian bagai, mayang je mayang sampai ko sakirat. Eh, Rasulullah, bara nan sakirat tu? Sagadang Gunuang Uhud. Contoh Gunuang Uhud tu, awak gadang pado Gunuang Uhud. Sahabat baru mandanga itu, ado nan manangih. Eh, lah banyak pun akhirat dan lupo. Sabab kiriang jenazah sudah mayang pulang deh. Rugi gadang. Jadi, jan angkak awak kato sio-sio mangiring jenazah ko, pahalo nan gadang buat baliak kano lah. Ha, itulah, semoga andaknyo baliau diampuni. Dan kito samo kito ko bamaaf-maaf pulo. Sabab ndak ado nan ka sarancak kito mamaafkan. Dan bagi awak sandiri, bari maaf lah urang. Sabab Allah mancintai urang nan pamaaf. Kan ciri-ciri urang takwa tu urang nan pamaaf. Kan iyo baitu, Bacuak, ya? Iyo, iyo. Sadar bana kito andaknyo. Kalau nan mati ko jan lengah awak, awak kiko ko jadi palajar andaknyo. Ndak pai galak-galak ko, kami kadang-kadang apak-apak nan dikubur, galak ko. Padonyo mati ko manyonsong awak, mangoyai inyo. Sadar bana lah awak jitu andaknyo. Jadi sakali lai, awak ko bamaaf-maafkan, kini nan awak salanggarakan iko, mungkin awak salanggarakan ko santai lai-lai. Ha, jadi itulah nan dapek ambo sampaikan. Salah dan janggal, maaf dengan segala kekurangannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.